Perkahwinan ini melahirkan Wali Songo yang pertama, yaitu Wali Songo yang disebut sebagai Maulana Malik Ibrahim Gresik, ataupun kita sebut Sunan Gresik. Itu orang Kelantan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rek, jumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar-kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang. Amin ya rabbal alamin. Oke, Rek, seperti biasanya di video kali ini Iki akan ngereksan sebuah video yang telah di-tag di Twitternya Mas Iki, dan di video kali ini Iki akan ngereksan sebuah video. Ini ceramah ya, Rek. Ikinya telah di-tag dengan seseorang. Ini ceramah tentang sejarah Wali Songo. Siapa sih yang nggak tahu tentang Wali Songo, yang penyebar Islam ya di Indonesia? Dan ternyata Sunan Gresik ya, Sunan Gresik itu adalah keturunan daripada Malaysia, yaitu tepatnya di negeri Kelantan. Nah, kalau Iki yang ngomong takutnya ada yang kepanasan, langsung saja kita simak videonya seperti apa ya, Rek ya. Oke, Rek, tentunya kalian sudah penasaran, jom kita simak. Tapi sebelum simak, jangan lupa dulu dong, Rek, sokong channel ini dengan cara apa? Subscribe, like, comment, and share-nya. Apa-apa benda kalian boleh komen di bawah, janji jangan bergaduh. Oke, Rek, mari kita simak videonya. Wali Songo, mereka orang yang datang daripada seluruh dunia. Sebagian mereka datang daripada Yaman, sebagian mereka datang daripada Samarkand, sebagian mereka datang daripada Afrika, sebagian mereka datang daripada seluruh pelosok dunia yang diutuskan oleh Osmaniyah. Ini yang tidak disebutkan dalam sejarah negara kita. Latar belakang Wali Songo ialah diutuskan oleh Osmaniyah. Osmaniyah yang bertapak pada modalnya di Bursa, berpindah ke Aden, kemudian berpindah ke Istanbul, sekarang berpindah ke Ankara. 4 ibu kota Osmaniyah. Dan daripada sinilah diutusnya wali-wali Songo ini, ataupun ulama-ulama ini yang akhirnya kita kenal dengan kumpulan Wali Songo. Ialah utusan daripada Sultan Osmaniyah, dan mereka bersebaran di alam Melayu. Yang terkenal dalam sejarah Wali Songo ialah Syed Hussein Al-Kubra. Dialah yang menumpukan seluruh ulama besar di alam Melayu. Dia datang dengan adiknya, dengan adik-adiknya yang ramai, termasuklah Syed Sanauddin yang dikenal sebagai adik putera dalam sejarah Melayu. Guru Hang Tuah ialah adik kepada Syed Hussein Kubra yang bertapak di Petani. Dan daripada keturunan inilah mereka berkahwin dengan puteri-puteri tempatan. Umpamanya Syed Hussein Kubra berkahwin dengan anak puteri Raja Kelantan, yang ketika itu namanya Raja Cermin. Raja Cermin ialah berpusat di Kelantan, dan Tanah Merah ialah ibu negara mereka. Perkahwinan ini melahirkan Wali Songo yang pertama, yaitu Wali Songo yang disebut sebagai Maulana Malik Ibrahim Gresik, ataupun kita sebut Sunan Gresik. Itu orang Kelantan yang diutuskan oleh Osmaniyah supaya sampaikan mesej kepada orang Gresik di Jawa. Itu sebab Gresik Petani dibawa ke Gresik Jawa. Yang menemani kumpulan ini ialah orang-orang Kelantan. Dan di Yogyakarta ada kapal Kelantan, disebut Kelantan. Menunjukkan sejarah yang sangat rapat antara kawasan ini, dan kita tidak pernah membahagikan geografi kepada alam Melayu. Kalau orang petani datang ke Jawa, maksudnya dia pulang ke kampungnya, bukan dia pelayan. Kalau orang Jawa datang ke petani, mereka datang ke kampung mereka, bukan pelayan. Dan kitalah satu alam Melayu, inilah satu buah negara, satu akidah, satu rantau yang sama. Itulah yang asal kemudian dipecahkan oleh penjajah menjadi Malaysia, Indonesia, Singapura dan sebagainya. Penjajah mengetahui kekuatan kita adalah satu jasad yang sama, tetapi mereka pecahkan kita sekarang. Dan sekarang kita hanya berjuang untuk negara kita masing-masing. Sedangkan dulu kita berjuang di Sulawesi, Sulawesi datang berjuang di Jawa, Jawa berjuang di Melaka, Melaka berjuang di Petani. Kita tidak pernah ada sempadan. Inilah yang kita lihat pesapah yang agung. Kemudian lahirlah Wali Songo yang disebut Wali Songo di Jawa, ialah keturunan daripada Raja Cermin, Puteri Cermin dengan keturunan Rasulullah yang datang daripada Timur Tengah melalui India, dan akhirnya bertapak di Champa dan menurunkan keturunan yang banyak. Dan di antaranya lah pertama ialah Maulana Malik Ibrahim, yang kemudiannya dikenal oleh orang Jawa sebagai Sunan Gresik, dan makamnya ada di Gresik. Tuan-tuan yang pernah pergi ke Jawa, melawat kubur ini untuk kita kenal sejarah hubungan di antara Champa, Petani dan Jawa. Begitu juga kita lihat Masjid Cenok ini juga dibina oleh, mengikut riwayat, ialah oleh Syed Ali Nurul Alam. Siapakah Syed Nurul Alam? Satu versi mengatakan dialah
Gajah Mada. Dalam sejarah India, dalam sejarah Indonesia, Gajah Mada adalah seorang Hindu. Dalam sejarah petani, Gajah Mada adalah seorang alim Islam, seorang ulama yang besar. Namanya adalah Sayyid Ali Nurul Alam. Kalau dah tepat catatan antara petani dengan Jawa, maka Patih Gajah Mada adalah seorang ulama yang besar. Itu sebab Indonesia menulis kembali sejarah Indonesia seluruhnya. Sebab sejarah Indonesia telah dipesongkan oleh mereka terdahulu. Dan sekarang ada satu kumpulan di Indonesia, mereka perkenalkan sejarah yang ditulis oleh penduduk tempatan, dan mereka memasukkan sejarah Majapahit yang digunakan di sekolah-sekolah di Indonesia. Maksudnya sejarah kita alam Melayu harus ditinjau kembali dan kita melihat dalam sejarah yang benar. Begitulah kita lihat masjid di Chenok, tuan-tuan, masjid yang tertua di selatan di Petani ini ataupun di kawasan Darul Tiwak sekarang, ialah dibina dalam rangka yang sama. Tetapi dalam sejarah Petani menunjukkan dia dibina pada masa yang lewat. Itu saya tidak dapat kita nak kaitkan dengan sejarah yang lampau. Sebab sejarah Said Ali Nurul Alam, dia hidup sangat lama, kurun ke-15. Sedangkan masjid ini dikatakan dibina kurun ke-18. Satu teori yang mengatakan barangkali Masjid Kapal Laut umpamanya yang ada sekarang itu dibina dalam kurun yang ke-18. Tetapi bangunan asalnya yang telah diubah berkali-kali dibina semasa zaman Wali Songo dalam kegiatan pergerakan daripada Jawa ke Petani. Gajah Mada yang saya berkata tadi. Gajah Mada ini mengikut sejarah Petani ialah Sayyid Ali Nurul Alam yang menurunkan ramai raja-raja Melayu di Sulawesi, di Sambas, di seluruh alam Melayu, keturunan daripada yang sama. Dan daripada sinilah kita lihat raja daripada Cirebon, Champa, Petani, Kelantan dan Sulawesi berpunca daripada keluarga yang sama. Inilah sejarah awal bagaimana Islam berkembang, dan mereka datang dengan jihad yang ikhlas. Kemudian mereka sampaikan mesej kepada raja-raja. Raja-raja lah yang kemudiannya mengisytiharkan jihad, termasuklah di Demak. Di Demak kemudiannya Raden Patah mengisytiharkan jihad kepada mereka yang menentang Islam, dan Islam berkembang di Demak dengan begitu hebat. Apabila Melaka telah jatuh Portugis, yang menjadi Galigantang menjadi pertahanan kepada Melaka ialah Kerajaan Demak. Raja Demak berkali-kali datang untuk membebaskan Melaka daripada Portugis, tapi sayang, sekali lagi pengkhianatan berlaku. Kerajaan Johor lah yang membantu Portugis untuk pertahankan Portugis di Melaka, dan sejarah malang ini sukar untuk kita kenal. Kerajaan Johor, Riau pertahankan Portugis di Melaka, sejarah yang cukup malang. Sejarah inilah yang barangkali kita harus tulis kembali. Kadang-kadang yang kita tulis adalah keburukan moyang kita, tetapi itulah sejarah bangsa kita yang sentiasa di dalam perjuangan ada pengkhianat. Kita harus ambil iktibar, sebab sepanjang sejarah kita, Petani tidak mudah jatuh sekiranya kita berdepan dengan musuh secara nyata, tetapi musuh daripada dalam bangsawan Petani sendiri. Adik dan abang berkelahi untuk merebutkan tahta. Salah seorang meminta jasa daripada Ayutthaya untuk menghancurkan abangnya, dan kerajaan diserah pada adik, tetapi negara tergadai. Itu sejarah yang berlaku dalam negara Petani Darussalam satu masa dulu. Nah, jadi begitulah ya. Ini bukan Ikinya yang ngomong, tapi beliau ya, ini ahli sejarah seperti itu ya. Nah, jadi Wali Songo ini ada satu Sunan Gresik tadi ya, itu keturunan daripada negeri Kelantan ya. Dan banyak bukan Wali Songo itu bukan asalnya dari Indonesia, bukan. Tapi kalau setahunya Ikinya itu Wali Songo yang dari Indonesia itu adalah Wali Songo Sunan Kalijaga ya, kalau tak silap ya. Sunan Kalijaga yang berasal dari Indonesia ya. Jadi bukan semua Sunan Wali Songo itu berasal dari Indonesia ya, banyak dari negara-negara luar lainnya. Nah, seperti itu videonya. Mungkin kalian ada yang suka tentang sejarah Wali Songo, karena Wali Songo ini adalah penyebar Islam di Indonesia ya, terutamanya ya. Oke deh, Ikinya pamit undur diri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita di next video. Bye bye.